Itum enduata nijojo kenare nipuopuo sii intae aitoki aapuku tele amu mayiolo tenaa kanisa apa ena tedukuya o eninterunye neeku kitokini aapuo taata enesoit amu enapa oonkera naji keetae apa enkaji naji enoorbenek nepuoi enoonkabobok neeku Mungu abariki kwa neema enkirukoto. Ore olomoni oitoki aaku le karibu ole musho amu atejo mikipuo aitoodor niroro Lekiok enkapuya ai mikimurisho amu amaa ninye oltung'ani omurisho naa tenaa ketii laijo kemurisho te kanisa olchore lino liapa kibayie etamurishe etejoki matiaki misisi Yesu tolorropil nejo fulalifaket naa enaata aa ninye itang'asa alo aiguan neeku kake ashe amu itolikio itu aikata igil neyiolo lekuyioni keyiolo kewon neyiolo lekuyioni amu ore olekuyioni ele payian likijo warden naa enkop ai etii nanu orbungei lenye neyiolo ajo ore enkop nikitii iyiook naa maendeleo. Ore entoki nikiorro iyiook oshi naa maendeleo. Etolimuo ajo ore ilarin, atiaka naaji ilarin aja itamanya enkop ai, nejo ilarin 14. Netii taa apa irbungei oimiima, neitu aikata neitobiraki likae obo orbaribara. Nanu oewuo aitaboloki, neme taa dii ninye ake duo kake keim naa mpaka nikira enkang enye. Nanu oitobiraka orbaribara, nitobiraki ilooboitare, nanu otipikaka ositima, napikaki isilankani. Kemoro sii ina? Ore oshi sii iyiook isiasani amu kanisa kitii naa lasima nilikio oltung'ani inonok nitaasa sidain o nintoki alotu aas. Kemoro ina? Ore natii oltung'ani lemeeta esidai nataasa nemeyieu nelimuni sidain orkulikae amu kelau kura. Kayieu najo mikiata pii kietuo kanisa naa ekias ina naa kara orbungei le Narok West najito loomaasai kulo loo nkareta king'oru olorika le gavana kira kumok. Naa kang'as anyor amu kintabua pookin aajo meeta oltung'ani lemenare ning'oru erikore e kuna kishu amu eme enkang nabo oshi eikino neme ormarei obo neme oltung'ani obo. Kepuku oltung'ani lenkang ole Kiok, nepuku olenkang e Kuyioni, nepuku oltung'ani pookin oishoo Enkai enduata ning'oru peerik ele osho. Neeku tening'as ninye aitambua ina naa isidai. Ajito nanu noo mama ore enkop narikito olee nataasa orkasi paa enkop doi natotiwuo ai etaa enkop e ng'iro ing'oni etiiki. Amu ore oladuo shore lai olimu ore kulo payiani oing'oru ilorikan pookin